Den otro informe, for di tempo di e cadena hotelero renombra Ritz-Carlton a anuncia nan plannan serio pa habri nan hotel riba nos isla y a caba a sinti presion y a papia riba un asina yama restriccion di cantidad di cambernan na Aruba. Pero recientemente a anuncia un otro proyecto di 200 camber como si fuera cu moratorio di e cantidad di camber riba nos isla ta pasa pa pasado. A puntra e mandatario encarga cu turismo si a habri mercado pa mas hotel riba nos isla. Pak no tin un moratorium legal. Nunca den ningun gobierno a pasa un moratorium legal. Tin un moratorium como beleid, si, como maneho. E moratorium ei a wordo gehandhaafd tambe. Nos a mara na djele, manera bo por wak y manera cu nos a bisa na cuminsamento, nos a hiba un maneho caminda cu no a duna ningun permiso adicional pa hotelnan. Tawata tin un cantidad mas o menos di 4000 camber adicional na momento cu nos a asumi responsabilidad. Varios di nan minister di infrastructura a maneha cu nan, otro a bay corte cu nos a reduci, otronan nos a negocia cu nan pa planifica nan riba e proximo 10 añanan y cu no por ta haya un acumulacion directamente den e añanan siguiente. Y di otro banda, den cuadro di e cantidad di cambernan ey caba cu ta a wordo otorga, entre otro decision, por ehempel, cu no a bin facil di Tierra del Sol pa loke ta trata un hotel 5 estrella di 200 camber, pa scapa e propiedad aki di un bancarota. E mandatario ta sigui comenta cu en berdad a otorga Tierra del Sol e permiso pa desaroya un hotel di 200 camber, pero a haci esaki considerando un inventarisacion conduci riba e cantidad di cambernan riba nos isla. E inventarisacion ta fiha riba un prognostico di e cantidad di bishitantenan cu lo bishita nos isla, cu ta inclui dos hotel mas. Uno ta e proyecto na ex Bushiri Hotel y e otro ta un hotel den nos caya principal bou di maneho di Hyatt Place. Cada un di nan midi specificamente riba e necesidad y naturalmente reparti tambe den un periodo cu bo no ta bay haya problema manera cu tawata tin den añanan 85 of 89, 90 cu bo a haya bo forsa cu un influx grandi di hende di afo. Nos ta kere cu calculando hunto cu Minister di Labor e proyeccionnan cu tin di hendenan cu lo cambia di un trabou pa otro, e automatisacionnan cu lo bin cu lo pone reduccion di hendenan den diferente hotelnan etcetera, cu e planificacion cu nos tin, cu e personanan cu tin riba nos isla den momentonan aki, bo por mantene e crecemento cu tin planifica den e proximo añanan. Banda di e proyectonan menciona tin tambe desaroyo pa riba di brug unda cu tin cinco grupo interesa pa desaroya proyectonan turistico den Cero Colorado. Pero mas esaki, mas aki rato.